Tarraing isteach anois ó na farraigí arda agus gabh ar an bhfoscadh anseo agus céad fáilte romhaibh chuig Cuan an Cheoil. Fáilte romhaibh. Go raibh maith agat, Liam. Maith agat, Liam. A lucht éisteachta, tá sibh anseo inár dteannta, Cuan an Cheoil i Stiúideo Cuan sa Spidéal agus muid i gcomhluadar Johnny Óg Ó Conaola agus Liam O'Connor. Fear ag glanadh cré do Jim Seán Spáide 's i gciúnas séimh i mbrothall lae binn an fhuaim san earrach thiar. Fear ag caitheamh cliabh dhá dhroim is an fheamainn dhearg ag lonrú i dtaitneamh gréine ar dhúirling bhán. Niamhrach an radharc san earrach thiar. Mná i locháin in íochtar Thrá, a gcótaí craptha scáilí thíos fúthu. Tá radharc síoch san earrach thiar. Dall bhfuil í fán ag maidí rámha, Curach lán éisc ag teach an chladaigh ar ór mhuir mhol i ndeireadh lae san earrach thiar. An tEarrach Thiar le Máirtín Ó Direáin agus ceol cumtha ag Johnny Óg Ó Conaola. Agus casta ag Liam Ó Maonlaí. Agus casta agam féin, Liam Ó Maonlaí anseo ar Raidió na Gaeltachta ar na minicíochtaí agus ar Chuan an Cheoil. Johnny, cad as duit? Cé chum thú? Cé leis thú? Cé leis thú? Yeah, bhuel, is as, bhuel, rugadh mé i Sasana, áit ar chuir m'athair agus mo mháthair aithne ar a chéile. Is as Maigh Eo do mo mháthair, as Coillte Mach, agus ba as Inis Bearachain, i gCeantar na nOileán i gConamara m'athair. Agus phós siad a chéile 1966, sílim, Summer of Love, i Sasana. Agus tháinig muid abhaile nuair a bhí mise 7 mbliana d'aois, mé féin is mo dheartháir, agus rugadh mo dheirfiúr ansin anseo sa tír seo agus shocraigh muid anseo i gConamara, in Indreabhán, mar bhí deartháir le m'athair, Máirtín, tá an bheirt acu básaithe anois, go ndéana Dia trócaire orthu, ach bhí. Bhí site ansin go m'athair agus thóg sé teach agus tóigeadh. Ní raibh focal Gaeilge againn nuair a tháinig muid abhaile as Sasana, mé is mo dheartháir ach ní, ní raibh focal amháin. Mar is Béarla a bhí sa teach mar gheall ar mo mháthair. Sea. Go dtí an lá atá inniu ann níl aon, níl aon Ghaeilge aici nó níl mórán Gaeilge aici. Agus ar chuala sibh t'athair ag caint Gaeilge chor ar bith nó? Chuala muid m'athair ag caint Gaeilge lena chuid deartháireachaí agus deirfiúrachaí i bPreston cos bhí siad uilig san áit céanna. Ok, ok, ok. Yeah, ach bhí muid an-óg agus is Béarla, Béarla is mó. Sea. Chuala muid so. Chuaigh muid ag Scoil Sailearna in Indreabhán agus tá a fhios agat féin nós gasúr beag thú théis cúpla bliain just sealbhaíonn tú an teanga níl fhios agat go bhfuil tú dhá fhoghlaim agus ansin Díreach é, sea. dúisíonn tú lá éigin agus tá an tá an teanga a'd you know. Cuimhin leat an lá sin? Ceapaim go raibh mé i rang a, thosaigh mé i rang a haon agus le Bean Uí Mhainín, go ndéana Dia trócaire uirthi, agus is dóigh go go mb'fhéidir go raibh mé i rang a 5 nó rang a 6. Sé Máistir Tomás Ó Ráinne a bhí ann an t-am sin, fear eile. Bhí iontach agus tá sé féin ar shlí na fírinne agus bhí cara a'm ansin sa scoil, Seán Ó Flatharta agus bhí mé i mo shuí le Seán i gcónaí i rang a 5 is rang a 6 agus sílim gur fhoghlaim mé go leor leor Gaeilge uaidh siúd, yeah. Agus an raibh sé tough ag tosnú amach nó nó ar bhraith sé nádúrtha, I mean b'in é do shaol so. Bhuel tá 's a'd nuair atá tú i do ghasúr sin é do shaol, cibé rud a dhéanas do chuid tuismitheoirí sin é, sin é, sin é do shaol. Ach is dóigh an rud ba ait is dóigh faoi agus ba dhifriúil ná an teanga. Just ní raibh an teanga ar eolas. Bhí sé cosúil le bheith ag foghlaim Fraincis nó bhí foreign language really a bhí ann dhúinne. Théis gur, agus sin rud eile le m'athair ansin, nuair a bhí muid óg is Béarla a labhair m'athair liom agus ansin níl 'fhios a'm cén aois a bhí mé gur iompaigh mé féin is m'athair ar an nGaeilge. Ach d'iompaigh, ach níl 'fhios a'm cén, cén bliain a tharla sé sin. Ach bhí, ba cineál transition nádúrtha a bhí ann nuair a tharla sé sin. Cad as duit féin, a Liam? As Baile Átha Cliath dom, yeah, so is ó na Saoirsigh i lár na cathrach do m'athair ach is ó Chontae an Chláir do mo mháthair in Inis Díomáin, so bhí, yeah, is tá an ceol ar ar thaobh m'atharsa actually ach bhí neart ceoil in Inis Díomáin agus i Contae an Chláir chomh maith, chaitheas an-chuid An-chuid ama, samhraíochaí agus. Yeah, gach samhradh, yeah. Agus gach, gach briseadh scoile really, you know. Yeah. So bhí an dá, bhí an dá shaol agat. Yeah, bhí, yeah. Agus tá traidisiún láidir ceoil i mBleá Cliath, nach bhfuil? Tá, yeah, that like. De shaghas ar leith. Yeah, sin é, yeah. Is dóigh tá an veidhlín an-láidir agus na, na píobaí uilleann an-láidir. Um, i mBleá Cliath but fliúiteadóir m'athair ach bhí sé ina bhailitheoir ceoil really ó na seascaidí ar aghaidh so bhí suim aige sa stair an cheoil a bheith ag bailiú grianghrafanna agus ag taifead daoine agus so bheadh bheadh a leithéidí Tommy Potts i teach mo sheana-mháthair, mo sheana-mhuintir agus bheadh m'athair ag déanamh taifead dó, you know, tiocfadh Tommy isteach leis an rothar, fágfadh sé an rothar lasmuigh den doras, thiocfadh sé isteach agus bhí bhí reel-to-reel machine ag m'athair agus thiocfadh sé, ar mhiste leat mé a thaifead mar tá mé ag iarraidh mé féin a chloisteáil ar ais, a déarfadh Tommy. Agus ansin bhí ócáid amháin, bhí m'athair ceaptha bheith dul amach le mo mháthair chun date éigin, bhíodar ag dul chuig agus níor tháinig m'athair mar tháinig Tommy Potts isteach agus bhí sé, bhí Tommy ag iarraidh é féin a thaifead agus é a chloisteáil ar ais. Agus ní fhéadfaí diúltú do Tommy Potts. No, bhuel sin é, bhí saghas royalty, yeah, yeah. Tugadh an The Saint air, a tugadh, nó? Níl 's a'm, bhí, bhí sé an-tógtha leis an reilig, bhí sé an-dáiríre faoi. Sea, duine spioradálta. An-an-spioradálta agus an-, bhí an-dúil aige san Eaglais Chaitliceach agus bheadh, bhí sé sin mar, mar bunchloch aige really. Bunchloch. Agus tá tusa anois ag gabháilt don, don rud chéanna ar shlí, tá tú, tá tú bainteach leis an. Archive, nach ea? Yeah, so táim mar stiúrthóir le 2 bhliain anuas sa Taisce Cheol Dúchais Éireann i Cearnóg Mhuirfean i mBleá Cliath, so. Agus tá forbairt mhór tagtha air sin, nach bhfuil, le déanaí? Abair, tá, tá, tá rudaí curtha ar fáil do dhaoine anois nach, b'fhéidir nach raibh? Yeah, bhuel. Buíochas do Liam. Bhuel, n'fheadar, ní féidir liom, tá foireann iontach againn in ITMA, so tá, is dóigh an, Rinneadh obair na gcapall thar na blianta ann ach tá, is dóigh, agus nuair a tháinig mise chuig an bpost seo, an dúshlán atá agam dom féin ná an féidir liom athrú an bailiúchán is mó seo, gur bailiúchán fisiciúil é go formhór agus caithfear a bheith i mBleá Cliath chun é teacht isteach agus a bheith ag plé leis, cé chomh fada is féidir liom athrú an bailiúchán fisiciúil go bailiúchán dhigiteach a bheith ar fáil ar fud na cruinne so go mbeadh saghas daonlathas ag baint leis an access ansin, you know. So tá an teicneolaíocht iontach anois. Ag teacht chuige, yeah. Yeah, so tá, is dúshlán difriúil é agus tá na féidearthachtaí ann anois nach raibh, abair, in am Edward Bunting san 8ú aois agus a bhí peann luaidhe agus agus lámhscríbhinn agus anois tá na foinn sin ar fáil ar ar nodaireacht cheoil dhigiteach anois gur féidir an ríomhaire ceol a mhúineadh duit ar bhealach agus so tá yeah tá tá féidearthachtaí iontacha ann so braithim go bhfuil an t-ádh orm agus tá maoiniú. maith go leor againn ón Chomhairle Ealaíon go bhfuair so Go hálainn. I mean tá sé iontach go bhfuil ceoltóir faoi bhun sin, nach bhfuil? Tá. Gur, you know, one of our own. Tá sé sin chomh tábhachtach go bhfuil duine mar sin ann. Go bhfuil an dúil, tuigeann tú an dúil agus an gá agus na féidireachtaí. Tá deiseanna iontacha ann, you know, is dóigh dom féin bhíos ag úsáid an chartlann ó bhíos i mo dhéagóir so bhí dúil agam san ábhar sin bheith ag dul isteach ag éisteacht le taifeadtaí nó ag dul tríd lámhscríbhinn lorg faoi neamhghnách agus so bhí spéis agam ansin dom féin ar mhaithe le mo chuid. Do chuid oideachais féin. Mo chuid ceoil féin a fheabhsú. You know, bhraitheas go raibh rud éigin anseo go bhféadfainn, tobar éigin go bhféadfainn dul isteach air nuair b'fhéidir nach mbeadh fonn orm seinnt nó mar bheadh de dhíth inspioráid éigin a fháil. So rachainn isteach ansin. So is dóigh. So tá sean-aithne agat ar an áit. Tá, le 20 bliain anuas agus tá cartlann ollmhór ag m'athair, bheadh sé in iomaíocht ar bhealach. Nuair a bunaíodh ITMA i 1987 so bhí bailiúchán i bhfad níos mó ag m'athair b'fhéidir ag an am sin ná bhí ag But anyway tá, bhíos ag iarraidh ealaíontóirí a chur ar a gcompord anois sa foirgneamh gur b'fhiú d'uirlis a thabhairt leat seachas ríomhaire a thabhairt leat. You know, is féidir leat an dá rud a dhéanamh like ach ní gá gur just taighde scoláireacht gur ealaíon atá i gceist leis an leis an traidisiún beo seo atá muid uilig ag plé le agus gur bhfuil an pota nó an taisce seo ar fáil agus tar isteach téigh ag plé leis agus do rogha rud féin a dhéanamh leis. Ní gá go mbeadh just just buail isteach agus téigh lorg inspioráid éigin agus tá muiníneach as an próiseas sin go dtiocfaidh rudaí nua ealaíonta amach as ár stair agus ár oidhreacht féin mar is linne ar fad é like you know agus agus nuair a deirim sin nílim ag labhairt faoi muintir na tíre seo ach pobal domhanda anois mar tá castar an ceol seo ar fud na cruinne agus tá luach agus gá leis you know i tíortha mar labhairt faoi Paddy Moloney níos luaithe agus na Chief an obair a rinne na Chieftains ach d'osclaíodar an doras do dár gceol saol daoine san Airgintín nó san Ind nó sa tSín go bhfuil siadsan anois ag seinnt ceol Gaelach agus an ceol seo a bhí ar imeall shlí na fírinne go raibh faitíos orainn go gcaillfear an oidhreacht seo agus anois tá tá sa vacuum sin níor éirigh le cuid mhaith traidisiún beo maireachtáil sa tíortha eile ach tá rud faoi leith againne gur bhfearr. Agus tá sé slán. Yeah, tá sé slán agus tá muid anois in ann é a roinnt agus ligint do daoine eile. A gcuid scoláireacht féin a chur air. Yeah. Actually agus muid ag caint ar úsáid ceol, Taisce Ceol Dúchas na hÉireann is mar sin, tá fear is col seisear le m'athair, Seánie Phat Mhaidhle Mac Donncha agus tá sé ina chónaí i Londain le blianta agus ní dhearna sé aon, níl aon taifead commercial déanta aige, sé an trua é sin ach bhí mé féin agus Liam ag caint ar seo, Liam O'Connor ag caint faoi seo cheana, daoine mar é sin caithfear iad a, iad a thaifead ach tá sé deacair le Covid is mar sin faoi láthair ach. Tá go leor de na leaganachaí a chasaimse anois ar an melodeon, is meascán de ceol m'athar agus ceol Sheáinín, you know. Agus I think go leanfaimid ar aghaidh le le dhá phort, dhá phort a chasfadh mé féin is m'athair agus i gcónaí nuair a dhéarfadh m'athair casfaimid an Connachtman's Rambles agus casfaimid version Sheáinín. You know, so úsáid an cineál leagan sin agus ceann eile a chas Seáinín leis freisin, ceann sin Liam. Agus an Connachtman's agus it's, it's just um, cineál stíl, meascán de stíl Sheáinín agus, agus m'athair atá ann. So b'fhéidir go mbainfidh muid triail as, astu sin. Agus is breá liom an melodeon a chloisint freisin. Tá, Tá canúint ag an melodeon ar shlí, nach bhfuil? Nó tá canúint sa tslí go seinneann tusa an melodeon agus go seinnfeadh t'athair. Aithníonn tú an Ghaeilge ann, ceapaim. Yeah, tá rud eicínt ann. Agus níor chas mise an melodeon go bhfuair m'athair tinn an t-am sin. Agus tá mé, cos bhíodh sé i gcónaí ag rá liom, cas, ba cheart duit an melodeon a chasadh, bhí mise ag rá liom féin, níl mé le casadh nuair atá tusa ag casadh. Fós, yeah. You know, just casfaidh mé an cairdín, cos tá sé cineál complementary an dá uirlis. Right. Ach nuair a fuair sé tinn an t-am sin, you know, ag dul siar 2015, 16 b'fhéidir, mm. Thosaigh mé ansin ag casadh beagán agus is breá liom anois é, you know, agus anois airím go bhfuil mé ag coinneáil úsáid do chuid ceoil beo tríd mo chuid casadh féin is go bhfuil a spiorad ionam nuair atá mé ag ceol, braithim é sin, you know, go láidir. Mo mhíle slán leat Éire bhocht. Nár dheas í an t-earrach fhéin. Ní raibh caint ar obair mhaith san aon rud ar bith ná é. Seal ag baint na feamainne cuir fhataí nó baint fhéir. Níl fear ar bith dhá bhoichte ann nach bhfuil feilm aige fhéin. Ó tá caint agus trácht ar Éire bhocht a cheapfainn fhéin nár chóir. Bíonn an fear ag baint na bhfataí ann is an mbean ag bleán an mbó. É sin i ngá Meiriceá déan obair nó lig dhó. Nuair a éiríonn bean an dollar ann bíonn a fear amuigh ól. Ó bádh Tom agus Peadar orm bhí mé uaigneach ina diaidh. Is Micil Mhám ba mheasa liom a bádh fadó riamh. Deartháir eile raibh Máirtín air a bádh leis sa tsaol. Mo mhallacht an tSuín bháite a d'fhág mé ina ndiaidh. Ó d'fhágadar an caladh againn ar maidin leis an lá. Is pé brí éinne a choinnigh iad níor bheannaigh siad anall. Bhí an tae, tobac agus siúcra acu ó d'fhág siad an Trá Bhán ach tháinig na currachaí ar an duirling is na maidí ar an trá. Go hálainn, Liam. Ábhairín íseal b'fhéidir ach. B'fhearr liom an t-amhrán sin. Ar an Trá Bháine. An Trá Báine. As sin a tháinig muintir mo sheanmháthair, Cáitín Sheáin Tom. Ón Trá Bháin. Ón Trá Bháin agus tá tá na muintir Uí Cheallaigh nó na Kellys thiar ansin agus tá siad féin an-an-cheolmhar agus amhránaí den scoth fós iad freisin. Yeah. So tháinig go leor den ceol sin ó thaobh mo sheanmháthair. Sea. Chuaigh mé ar siúlóid timpeall. le Seán Ó Coisteala agus thaispeáin sé na háiteachaí dom, áiteannaí ar leith atá baint acu leis na hamhráin agus an Trá Bhán ceann acu. Tá siúlóid álainn anois le déanamh thiar ansin sa Trá Bháin. Planet eile mar a déarfá. Cá bhfuair tú leagan an amhráin sin? Fuair mé an leagan sin ó Fhiachna Ó Braonáin atá ar aon, in aon bhanna liomsa agus bhí muid ar scoil le chéile agus. Is as an Cheathrún Rua dá sheanuncail Val Ó Flatharta, go ndéana Dia trócaire air siúd, agus bhíodh Val ag casadh chuile am, chuile am den lá, d'fhéadfaí é a chloisint, agus tá daoine beo fós gur cuimhin leo é, agus bíonn, bíonn iníonacha. Fhiachna mórthimpeall agus ag caint ar ar an ngaol sin agus agus bhí siad ag rá liom gur bhuail siad le daoine gur cuimhin leo Val agus é a ag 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 góilín leis amuigh sa ghort agus é ag obair. Is rud faoi leith dar liom féin mar mar dub, you know, nuair a bhíos ag teacht siar go Conamara i dtús, you know, is mé i mo dhéagóir, like bhí, ba léir go raibh an ceol agus an amhránaíocht agus an damhsa mar chuid den ghnáthshaol an phobail, you know, bhí bhí sé fite fuaite idir logainmneacha agus you know, an tslí slí a feidhmíonn an tsochaí anseo agus an pobal, you know, bhí agus bhí Nó bhí, bhí, bhí an t-ádh orm gur, gur imigh chuig Gaelscoil, do bhunscoil, Scoil Neasa, ach ní raibh deis agam dul go meánscoil, so bhí, Meánscoil, yeah. bhí, níl an teanga mar ba mhaith liom bheith ar, ar, ar mo chumas agam, but nuair a bhíos ag teacht siar, you know, nuair a bhí deis agam just teacht siar, ba cheol d'athairse, Johnny, a bhí, a bhí ar intinn agam agus an rithim sin a bhí le Swallow's Tail, Miss McCloud's agus the New Mown Meadows, na hits, agus an rithim, like bhí sé like punchy, you know, chuirfeadh sé ceol le cur ag damhsa, you know, agus na cosa ag imeacht agus, yeah. Agus ar an taobh eile go hiomlán sin bhí an amhránaíocht ar an sean-nós but just rud siar, ó thaobh dul siar sa stair. Agus an doimhneacht a bhain leis sin, leis an gceol sin. So bhí, yeah, bhí Conamara ana-speisialta agus bhí tarraingt mhór domsa mar Bhleá Cliathach a bhí ag lorg rud éigin sa teanga like agus sa chultúr Gaelach sin go raibh, nach raibh. Cothú. Yeah. Cothú le fáil, yeah. Mar an gcéanna liomsa agus oideadh mé le, le muintir Chonamara ach chomh maith leis sin thóg m'athair siar go Dún Chaoin mé agus go Corca Dhuibhne agus mar an gcéanna ansan, fiú amháin feiceann tú san talamh go bhfuil Gaeilge anseo, feiceann tú, tá sé le feiscint agus fiú amháin is cuimhin liom agus níl fhios agam ach creidim é, an chéad uair gur chuaigh mé go Rath Chairn, Contae na Mí, Is cuimhin liom casadh agus bhí sé le feiscint go raibh Gaeilge san áit seo nach raibh timpeall an chúinne. Timpeall an chúinne, yeah. Sé aisteach, nach bhfuil? Tá sé aisteach agus, yeah, bhuel, tá. Ach, ach creidim, I mean, nuair a chuimhníonn tú ar dul siar go dtí an, an tús, tús ár, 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 ár gcine, ár ngine, em, Agus muid ag déanamh, á gcur, ár gcur, á, dár gcur féin i láthair, bhí, bhí an talamh agus an aer agus an farraige dár múnlú agus bhí, bhí muid i, tá muid mar chuid den, dá seo agus na, na focail a thagann uainn go nádúrtha is ón, is ón ithir a dtagann siad ar shlí, sin a cheap, sin é mo. Sin é mo chuimhneamh air. Sílim go bhfuil tú iomlán ceart. Agus mé ag dul in aois, sin an cineál smaoineamh a bhíonn a'm féin, go dtagann sé, tagann sé ón talamh, tagann sé ón, i gcás Conamara, tagann sé ó na clocha, agus deireann daoine, what's that, as na clocha nó mar sin, agus, you know, ach tá rud eicínt ann, agus tá rud eicínt ann, tagann sé as an bhfarraige, agus m'athairse agus, you know, an dream sin, just, sin, sin é an saol a bhí acu, ní, ní raibh, Bhí an ceol agus an damhsa agus na hamhráin ceangailte lena gcuid obair, lena, what's that, lena gcuid spraoi, you know, le chuile rud mar sin. Leis an teach é féin, teach mo mhuintir in Inis Bearachain, is teach ceoil a bhí ann, you know, agus thiocfadh daoine isteach ann as Cill Chiaráin agus as Cárna as áiteannaí isteach le haghaidh, what's that, gheobhaidís an time air. What's that, isteach ag teach agus bheadh bairille pórtair agus bheadh poitín 's chuile rud agus d'fhanadh daoine ann an oíche ar fad ag ceol agus ag inseacht scéalta agus what's that, ag casadh amhráin agus ag damhsa agus mar sin agus sin. Sláintiúil. Bhí sé, bhí sé sláintiúil agus sin an rud sóisialta a bhí acu agus bhí sé chomh láidir agus chomh saibhir. Sea. You know? Sea. Agus tá sé deacair é sin, tá, tá an. Tá an córas difriúil anois dhúinne is tá sé deacair, you know, gabhaimid, téimid isteach i bpubannaí nó what's that, tagaimid isteach i studios ach tá muid ag caint ar rud ar bhealach atá caite, san am atá caite. Ar shlí, ar bhealach. Ach tá, tá an ceol fós linn, sin é an rud, agus tá, tá an ceol beo nach bhfuil. Yeah. Is dóigh an íomhá atá agam ná go bhfuil, nach raibh like an ceol, an amhránaíocht, an scéalaíocht agus an damhsa agus an craic uilig, Tá rudaí saghas. scartha óna chéile ar bhealach anois, beagán, you know, tá ceoltóirí, tá amhránaí, tá damhsóir, is like, agus scéalaí áit éigin eile agus, you know, so. Ach an seisiún is fearr i gcónaí ná nuair a thagann an character isteach is tá scéal aige is tá amhrán ansan is tá. Agus an éagsúlacht uilig sin agus. Éagsúlacht agus cuid den saol in ionad a bheith speisialta nó saghas. Yeah. Yep. Sin an rud is dóigh leis an íomhá seo a bhí agam den Ghaeltacht is mé i mo dhéagóir ná go raibh an rud seo slán agus ag tarlú anseo agus agus tá tá ar bhealach agus tá sé an-tábhachtach. Tá sé fós ann. Tá in ann daoine a thabhairt le chéile agus tá daoine fós ann, daoine óga atá in ann scéal a insint nó úsáid damhsa a dhéanamh, casann tú port, gabhann duine eicínt amach ag damhsa, you know, deir duine eicínt abair amhrán, beidh amhrán ag duine eicínt, you know, tá tá sé fós slán agus. Tá. Agus tá an ceol sa teanga. Chuir sin Willie Clancy i gcuimhne dom chomh maith gur dúirt Willie Clancy, cuireadh faoi agallamh é, Muiris Ó Rócháin ó Scoil Samhraidh Willie Clancy agus Harry Hughes, you know, sna seachtóidí agus d'iarr siad air cén chomhairle a bheadh agat don lucht, don aos óg agus dúirt Clancy go go to the Gaeltacht and learn Irish agus go raibh níos mó ceoil sa teanga ná a raibh sa cheol féin agus tá an chomhairle sin nach mór tugtha ag Tony McMahon ó shin a cailleadh le déanaí agus ag ar bhealach Séamus Ennis agus é i mbun a shaoil. Tá an tuiscint sin ann, yeah. Yeah, gur saibhreas a bhain leis an béaloideas agus an just an cultúr go forleathan go bhfuil saibhreas ann a bhféadfadh tarraingt as le haghaidh do chuid ceol uirlise féin, you know. Sea. Bunchloch iontach. Caint ar McMahon agus cailleadh le tamall, bhí muid ag dul an Garden of Daisies a Oh yeah, yeah. chasadh. Tá taifead iontach déanta ag Steve Cooney agus Tony McMahon ar seo. Ó, ní raibh ann ag an, an raibh tusa ann, Bhí mise ag an gceolchoirm, scaoileadh amach an pocaide. Níl 's a'm, 2008 nó sa 9 a bhí sé in Óstán na Páirce, anseo sa Spidéal. Agus bhí ceolchoirm iontach ar fad a bhí ann le Tony McMahon agus Steve Cooney agus rinneadh taifead dhó an oíche sin agus blianta ina dhiaidh cuireadh amach é mar albam beo agus tá sé thar barr ar fad. Is Raidió na Gaeltachta actually a thaifead sin, yeah. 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 Bhain muid triail as. Bhain muid triail as, yeah. Yes. Yeah. I gcuimhne Tony McMahon. Anois. Chuaigh tú, bhí scéal eile agat, just ag caint ar Tony, bhí scéal eile agat mar gheall ar Tony agus, agus Tommy Potts. Nuair a d'éirigh Tony as RTÉ bhog sé isteach sna Saoirsí, áit a bhíodh mo sheanmhuintir agus m'athair agus de réir Google Maps bhí sé nóiméad amháin ó theach m'athar agus nóiméad amháin siúlóid chuig an chuig teach Tommy Potts. Cé nach raibh, you know, bhí Maggie Mahon b'fhéidir 50 bliain déanach ag bogadh isteach sna Saoirsí but bhíodh na cóisir seo ag Maggie Mahon go minic agus bhíodh, yeah, bhíodh, bhíodh, bhíodh an-chuid daoine ann ó ealaíontóirí ó, ó agus polaiteoirí agus gach aon saghas duine, yeah, bhí, but anyways bhí, bhí, bhí grianghraf ollmhór aige de Tommy Potts mar saghas altar aige ina theach féin agus bhí onóir á thabhairt dó gach oíche do Tommy am éigin, you know, bheadh, éireodh sé dáiríre agus bheadh soiscéal de réir Tommy á léamh, á rá ag Tony but nuair a cailleadh Tony, bhuel bhí deis agam dul isteach san ospidéal aige agus yeah chuir mé cúpla taifead de Tommy Potts ar shiúl dó agus d'fhoghlaim Tony an-chuid ó Tommy ó thaobh an cur i láthair agus conas dul i ngleic le na na foinn mhall agus bhí yeah tá nasc ansin idir Tommy Potts agus Tony McMahon agus an cumhacht atá ag a bhí ag an mbeirt acu agus iad ag seinnt. Bhuel, molaim thú gur go raibh sé de chuimhneamh agat dul isteach agus an veidhlín a thabhairt leat mar ar chuairt ag an ag an ag an ag an mháistir, mar a déarfá. Yeah, bhíos bhíos ag obair just san oifig i NITMA ag an am agus bhí an veidhlín istigh agam san oifig agus bhíos saghas buartha faoi cheolchoirm a bhíos chun, bhíos ceaptha a bheith seinnte ar an Satharn agus ba Aoine é seo agus bhíos ag ceapadh, oh bhuel ag am lóin beidh deis agam cúpla port a sheinnt just chun, just chun cleachtadh dom féin don cheolchoirm ach dúirt mé actually you know tá McMahon tinn san ospidéal, b'fhearr dom dul ann, fuaireas taxi, just bhí an mothúchán seo agam, dúirt mé. B'fhiú go mór dul go McMahon inniu, is féidir leis an cleachtadh fanacht agus d'imíos ann, níor thuigeas cé chomh tinn a bhí, cé chomh breoite a bhí so chas mé cúpla port dó, An Raibh Tú ag an gCarraig, leagan Tommy Potts a bhí McMahon de shíor ag iarraidh orm a sheinnt dó agus port eile gur thaitin sé, thaitin leis ná Race of Ballyhooly a fuaireas ón bailiúchán P.W. Joyce. Agus ansin rinne mé iarracht ar The Ace and Deuce of Piping, leagan a bhí ag Tony de Mrs Galvin, bean ó Chontae an Chláir a bhí McMahon an-tógtha léi ach rinneas praiseach ceart den leagan agus you know fear bocht bhí yeah so. Agus é leath a bháis, fear bocht. Exactly so Stop mé leathbhealach tríd is bhuel Tony, brón orm faoin gceann sin agus yeah chuir mé Tommy Potts agus Mrs Galvin thug mé an leagan ceart lig mé do Mrs Galvin agus Tommy Potts sheinnt do Tony ansin but. Sheinn tú, sheinn tú níos luaithe, an, an, an seinnfeá cúpla stéibh de An Raibh Tú ar an gCarraig dúinn, just tagann sé chugam. Right, yeah, yeah, okay, yeah, yeah, yeah. Just chuaigh sé i bhfeidhm orm an saghas, an ornáidíocht. Yeah. Thug, thug sé. Is do stíl atá ann ach do thug sé saghas glimpse dom ar an slí b'fhéidir go gcuirfeadh Tommy Potts, an é sin a. Yeah, bhuel cinnte bheinn, bheadh Tommy lárnach sa pota inspioráideach a bheadh agam agus. Thaitin go mór na foinn mhall actually de chuid Tommy, níos tarraingthe chuige sin ná fiú na reels agus jigs agus bhí éagsúlacht fuaime aige is dóigh gur thaitin liom agus yeah, bainfidh mé triail as but anyways but oh yeah cinnte yeah yeah tarraing isteach liom yeah yeah. Bhuel, cad a dhéarfas, cad a dhéarfas leis sin? Just draíochtúil ar fad. Bhí mise sna flaithis ag éisteacht leis sin. No, bhí sé just. Sin an ceol beo a bhí mé ag caint air níos túisce. Sea. Tá daoine mar Liam O'Connor fós thart. Tá an ceol. Agus an bheirt acu. Go raibh maith agat, Liam. Bhí an-spéis ag Tommy Potts sa tionlacan pianó agus bhíodh. Is trua nach bhfuil mórán taifead de na cineál smaointí a bhí aige do thionlacan ach tá cúpla agallamh leis agus tá sé ag labhairt faoi na an saghas an approach gur mhaith leis a mbeadh, bhí sé ag labhairt faoi bheith in ann dá mbeadh sé dá mbeadh sé in ann ag an am bass fiddle, bhí sé ag glaoch air go mbeadh sé in ann tionlacan a thabhairt dó féin ach bhí sé bhí sé de nós aige. Bhí sé ag cloisteáil na harmonies nach raibh ina chloigeann, an rud, abair an rud a bhí Liam ag déanamh ansin, just you know ach obviously le le tuiscint, sin é sin é an difríocht agus. Agus le mothúchán agus yeah yeah bhí bhí. Yeah. Agus bhí mé ag smaoineamh ort féin 'cause tá tú cloiste agam ag casadh an amhrán sin freisin. Agus ag smaoineamh faoi Pól Ó Ceannabháin freisin á chasadh, tá leagan álainn aige siúd freisin agus ach ar an fidil a bheith chomh cumhachtach freisin, you know, go bhfuil sé in ann thú a thabhairt go an saghas deconstruction sin nó pé rud a thugann tú air ach an. Yeah. Draíocht. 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 Gan dabht. Anois, caint ar dhraíocht agus jigeanna agus poirt agus hop jigs. Oh yeah. Tá, yeah, chum mé, bhuel, I suppose chuaigh ceol Liam O'Connor go mór i bhfeidhm orm le, le blianta beaga anuas agus, just, is, sin é an chaoi a chumaimse ceol, cumaim ceol go dhaoine. Yeah. Go cheoltóirí, go chairde agus mar sin agus go mo ghaolta agus sin é an chaoi, agus smaoiním ar an duine agus an pearsantacht agus na rudaí, an ceol a thaitníonns leo nó an, an, an ceol a théanns i bhfeidhm orthu agus chum mé an, an hop jig seo go Liam agus an, an t-ainm a thug mé air ná Liam a' Bhradáin. Leixlip nó Liam a' Bhradáin agus freisin sílim gurb é an cineál sean-Norse leeks sin salmon nó bradán agus sin an cineál ceangal a bhí ann agus is fear mór iascaireachta é Liam. Agus ansin bhí mé ag smaoineamh ar cén sórt, cén sórt port, mar gheall gur gur chaith sé ceann de mo chuid hop jigs ar an albam a chuir sé amach é féin, The Loom, albam iontach ar fad. Bhí mé chomh sásta go ndearna sé sin agus so bhí mé ag iarraidh port ansin a chumadh dhó agus chum mé an ceann seo agus bhí mé ag smaoineamh cé chaoi a gcumfaidh mé é agus you know phioc mé an gléas D minor mar tá suim a'm féin agus Liam sa gceol clasaiceach agus bhí muid ag cúpla ceolchoirm le chéile agus mar sin agus sé'n concerto veidhlín is fearr le le Liam ná an Sibelius agus tá sé sin i D minor agus so bhí mé ag iarraidh just eilimintí beaga gon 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 Sibelius a chur isteach ann agus tosaíonn an Sibelius leis na nótaí seo. Tá sé chomh draíochtúil agus so an dá nóta sin tá sé sa dara páirt. Agus tá rud ansin cineál tá téamaí eile ansin cineál folk tunes a thaganns isteach. Sibelius thart ar 3 nó 4 nóiméad isteach ann. Agus ag iarraidh an cineál, an cineál rud nach bhfuil b'fhéidir sa gceol traidisiúnta chomh minic sin. Tá sé, you know, ag Bobby Casey agus tá sé sa gceol Oirthear Ghaillimh agus Tommy Potts, cinnte. So. So yeah, so chum mé sin go Liam agus chuir mé aige é agus chas sé é agus ansin chas muid le chéile é ar albam a chuir mé amach Fear Inis Bearachain ach rinne muid cineál version melodeon dhó agus tá sé beagáinín difriúil. So seo é so an original, an leagan original dhó sin. Agus ansin chum mé péire dhó leis arís go chairde, ceann go Kelly Gannon a chasann concertina agus ceann go Mairéad Hurley. a chasann concertina freisin so Kelly Gannon's Hop Jig agus Hurley's Hop Jig so ba mhaith liom triail as na 3 cinn sin. An-deas. Maith sibh féin. Cheol sibh. Is cinnte go bhfuil, tá easpa Hop Jig sa traidisiún, you know, agus ní, caithfear, ag an bpointe seo gur chum Johnny, b'fhéidir 10% den canon iomlán. Bhí babhta inspioráide agat, I'd say, you know? Bhí, bhuel, is dóigh, mar gheall ar cairde, bhí, mar gheall gur chuir, I suppose, Liam suim agus chas tú an Buncrana Boy a chum mé. In onóir Dermot Byrne. Agus so chas Liam é sin ar an albam. So ansin cúpla samhradh ó shin chuaigh muid amach go hInis Meáin, mé féin is tú féin agus Emmet agus Aoife agus céard a bhí ann, mo chara Clíona agus Niamh agus Deirdre agus Páraic. Agus so chum mé. Hop Jig beagnach chuile dhuine so so cineál bunaithe ar a bpearsantacht is mar sin ach. Bhí sé an-chostasach. Coimisiún mór millteach, yeah. Bhí costas, bhí tusa ag caint faoi sin, bhí costas air. Yeah, bhuel bhí an bailitheoir seo P.W. Joyce, ba fear ó Chontae Luimnigh é ach bhailigh, rugadh i 1827 é ach bhailigh sé beagnach 3,000 amhrán agus foinn agus rinne sé an oiread sin do chultúr na tíre seo. D'fhoilsigh sé 30 leabhar ar Éirinn. Ba ceann dóibh ba Social History agus rudaí eile, English as we speak it in Ireland agus ach thug, scríobh sé faoin chaoi gur íocadh ceoltóirí you know aimsir roimh an Ghorta Mhór gur he who calls the tune pays the piper, you know, bhí an rí taobh thiar de ach bhí costas faoi leith ag baint le Hop Jigs agus bhí bhí steps faoi leith ag baint leis chomh maith ó thaobh rince de gur you know bhí agus rince ar leith rince ar leith agus go raibh aclaíocht i gceist yeah you know bhí agus bhíodh íocaíocht an-mhór le na reels fada ag an am, you know, go mbeadh na books mhór mór, níor lú sin na books mhór mór, but reels mar sin go mbeadh cúig pháirt le bheadh, you know, bheadh níos mó airgid le fáil. Uaithe íocaíocht éigin, yeah. Sea, bhuel, sin saghas utopia is dócha, ar shlí. Yeah, yeah. Fonn mall, a Johnny. Tá sé deacair bheith ag casadh fonn mall théis an bheirt agaibhse ansin a chasadh. Ach I suppose tá cúpla fonn mall cumtha a'm go ócáidí áirid is mar sin nó go rudaí. Agus an ceann a smaoinigh mé faoi atá i mo chloigeann le seachtain nó dhó anuas cheapfainn ná ná Caoineadh Mhaoilroiseoige agus is píosa a chum mé Á, tá sé roinnt blianta siar anois. Tá a fhios ag chuile dhuine faoin am seo faoi na na Mám Trasna murders agus bhí bhí documentaries ar ar TG4 agus ar RTÉ mar gheall orthu ach bhí fear ansin Maol Maolroiseoige a ciontaíodh agus a crochadh go dúnmharú nach raibh aon pháirt aige ann agus so roinnt blianta ó shin an Coimisinéir Teanga a bhí ann ag an am, Seán Ó Cuirreáin, d'iarr sé orm píosa a chumadh go cineál ócáid a bhí ann, bhí an tUachtarán Michael D agus Lord Alton as Learpholl i Sasana ag tíocht le chéile agus bhí Seán, Seán Ó Cuirreáin agus Lord Alton ag obair ar Royal Pardon a fháil go Maolroiseoige. Níl 'fhios a'm an chaoi ina bhfuair siad é ach d'iarr siad orm píosa a chumadh so chum mé caoineadh is dóigh, Caoineadh Mhaolroiseoige so bainfidh mé Déan le toil, triail as sin. Agus bhí mé ag smaoineamh ar ar an áit é féin thiar i Mám Trasna, is áit an-uaigneach ar fad é thiar, fós sa lá atá inniu ann. Cur amú, Johnny. Tá tú chun cumadóireacht i gcónaí, tú féin. Bhuel, bím agus, you know, bhí muid ag caint ar seo níos luaithe freisin ach tá sé tábhachtach, you know, coimisiún a fháil agus, you know, go gcuirfeadh daoine suim sa gcumadóireacht agus i gcumadóirí agus nuair a chuireann, cumann siad níos mó nó cumann tú níos mó. So, uaireanta tagann an spreagadh nó an inspioráid ó, bhfuil a fhios agat, nuair a thagann duine a'd agus deireann siad go bhfuil siad ag iarraidh togra a dhéanamh is tá suim acu go gcuirfeadh tú ceol le rud. You know, is iontach an cineál deis é sin agus cineál validation is dóigh, bhfuil a fhios agat, agus you know, tugann sé, yeah, tugann sé spreagadh dhuit ansin agus misneach le tabhairt faoi rud eicínt, you know. Tá obair déanta againn le chéile. Tá, agus. An tEarrach Thiar ansin. An tEarrach Thiar, so, séard a bhí ansin ná gur chuir mé suim i bhfilíocht Mháirtín Uí Dhireáin agus sílim just go bhfuil a chuid dánta iontach ar fad agus an rud nár thuig mise faoi Mháirtín Ó Direáin ná tá go leor, agus bhí muid ag caint ar seo cheana, is tá dánta grá freisin ansin. Sea. Agus tá siad just go haoibhinn ar fad. Tnúth, mar shampla. Tnúth, mar shampla, agus sin ceann, agus so bhí 12 cheann ann, sin ceann a chasfadh-sa leat féin agus tá an ciogal amhrán déanta sách minic anois againn le chéile agus bhí muid ag caint ar seo freisin nuair atá tú dhá dhéanamh, shílfeá go bhfuil tú istigh i domhan beag nach bhfuil. Cinnte, yeah. Agus agus tá an lucht éisteachta, agus fuair muid an cineál, bhfuil a fhios agat, an feedback sin ó na lucht éisteachta go minic, you know, gur bhraith siad go raibh siad ag, níl a fhios agam, i séipéal nó rud éicint nó ag rud spioradálta nó rud éicint agus sin é, sin é, sin Sin dúshlán na filíochta ar chaoi ar bith, nach ea, agus, agus an ceol. Agus yeah, so is breá liom, yeah, is breá liom a bheith ag cumadh agus spreagann an litríocht mé freisin, you know, litríocht na Gaeilge. Níl tada cumtha a'm le, le Béarla, tógadh le Béarla mé ach b'fhearr liom i bhfad a bheith ag cumadh le focla i nGaeilge, níl a fhios a'm céard é. Tá an ceangal a'm leis an nGaeilge ó thaobh an ceoil nach bhfuil a'm leis an mBéarla. You know? Agus níl aon suim a'm, ní hé go bhfuil tada in aghaidh an Bhéarla a'm, 'cause is breá liom filíocht an Bhéarla is chuile rud mar sin, it's just, agus litríocht an Bhéarla, it's just ó thaobh an cheoil de, tá an ceangal a'm leis an nGaeilge. Yeah, yeah, yeah. So is rud iontach é sin dhomsa. Sea, bhuel. So, tú ag tabhairt faoi. Tabharfaidh mé faoi, yeah. Is breá liom an dán sin, Tnúth, agus is amhrán dán grá é, you know, tá sé go hálainn ar fad. Ionas na dallóg aréir a rinneadh go mo sheomra. Is do mhúchas gach solas ach an solas gríosaí go dtáinig do chumhraíocht chugam dá m'aoibhniú. Chaoin geanmnaí a léirigh t'anam gheal is na lámha do b'áille. Dá bhfuil ar aon mhnaoi ar aon mhnaoi. Amhlaidh go minic feasta, óir is tusa dhomsa an tseoid dála is níos gaire ná sin ní bheir. Go brách dom. Tadhg Chaoin Gheanmnaí a léirigh t'anam gheal is na. Go hálainn Liam. Go raibh maith agaibh. A lucht éisteachta, tá sibh anseo inár dteannta, Cuan an Cheoil i Stiúideo Cuan sa Spidéal. Liam O'Connor, go raibh míle maith agat as ucht do chuid ceoil agus do chuid ama a chaitheamh linn agus é a roinnt linn agus Johnny Óg Ó Conaola, mo cheol thú agus go raibh míle maith agat. I gcónaí deas tú a fheiceáil agus an caradas a choimeád beo. So. So, tá muid ag dul na Ceannabháin Bhána. So tá an 3 phort seo, tá an chéad cheann in A, Tá an dara ceann ansin i D agus an ceann deiridh in E minor. Ok. So 3 phort.